Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Duarbagori lakha 26 keparlo Kehai Rongpi arong pen Langthoi Thepi kacheleng Deithor alangroi dolong kavedet pen rat kesung. Langthoi Thepi arat atum hithi rui kechoji aphan, kechonamdamji aphan Deithor an damnangji. Laso kedam atovar kedam kevang sungpik an. Lapen Deithor alangroi along dolong kavedet pen ajok pu parai harai kachekap sungpik an. Barikha lote langthe-opo chirui nangphi titilo. Lasi nelitum Langthoi Thepi arat atum choningrilo, chek adolong chot sitame nangkimpivek tha puta CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen Team Karbi Anglong aphan choningripon pado. Lapen kacheleng atovar ta prapjin pen kehutpiji aphan choningripon pado. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Itum ke kedam abang ke hajo atovar ke lahelo. Netum hithi kulat kadokave chojor cholang atovar ta ajo phelo ta lasi kethelatlo. Konat pen lo nangtum kevang non ke? Netum non pu bojar pensi kevanglo ho. Bojar pensi kevang di? Deithor bojar pensi netum vangbom. Sodak ko-an helo lo nangtum? Netum sodak helo ke 5-6 kilometer doji. 5-6 kilometer. Nelitum ke laso dak ke kaita la dolong ta avelo. Mothote lapusi ekdom kehat loklo. RVRA pen setame laso tovar lo. Anke kedam abang abang netum ke dolong ta avedetlo jo. Sorkar pen ta netum aphan akerap avelang. Setame netum lapu barikha lote bhari alang la ho. Langthe Tangkhayang Deithor aroi pulo. Laso aroi along abang tu ke netum ke kaita lapusi arlosomar, osomar chibukrok neng keso-un-e ta lapusi kepar bor-i loklok lo. Mane kepar hem kechirui ta dopiklo. Hem chirui ta dopiklo di. Hem chirui ta dopiklo, ke keso-un-e kadokave me kechelang thekthe pen ajok. Laso adolong kave pen ajok netum akesung, rat atum akesung. School aphan sorkar pen nangkelang thek apot pute netum kachiningri alam abang ke la dolong abang ke netum aphan pucca dolong le kali sitame pine la kaipho adolong abang le nangpison netum choropo. Nangvek. Netum akenangsot lo la jongsi nangraplo pute netum pu a-inglong arat rong throk rong pho arat atum do. Anke kedam abang akesung do anchot kali jo netum la rong adak atovar lo kotelo sa bagan kadokave ekdom kheti bati ta netum ke ladak thoi arat ta netum la. Pining ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje kebiji arni kelarpon. Jasemet bangso arni kelarpon nangkok lake pirthe along corona avur kangdang thu-o ajok. Assam along tame bangso avur kangdang thu-o pen ajok government pen pangdakpon Covid protocol bangso aron dokok ajok aningkanvang apor ateng pen bipon longledetlo. Lasi bangso alar kevangji There niphai 1 pen 5 an si puthot bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival katalon ponji aphan Karbi Cultural Society atum pen pangdakpon. Ihum Wagon R along pen gram 660 heroin keneplong. Niphai kethom arni Inghan adong CCI CRPF camp athengno along naka checking kedobom ahut adap porphai throksi Nagaland pen kevangbom ihum Wagon R along 51 sabun ahom along heroin keneplong. Kachingnang chek atum lake Asukho lapen SC lapusi pangthekpon. Kedo lake Dimapur 6 Mile along lapen ahem binong lake Manipur asor pusi pangthekponlong. Bangso a-drugs Baba Hazarika alongsi kepaleji aphansi kepon puta kachingnang chek atum chethanpon. John Das, APS, SDPO, Bokajan pen japonsi bangso naka checking along Inspector Moblik Brahma, Bokajan OC, ASCOM, Rabi Gill, C20 CRPF camp Bokajan, APRG camp, lapen police station staff atum bangso checking along cherapdun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Thangthang niphai kethom arni abarim KPLTR Chingri Asong NGO ahin pen Sri Gladson Marak Police Constable retirement an chepalongdun thek apot abarim KPLTR Chingri Asong NGO ahin pen farewell chepadi kepidun. Abarim KPLTR Chingri Asong NGO kesang aboha alongsi bangso ajaimek padopon. Lapen labangso farewell kipi ajaimek kedengpon chepahemphupon lake Advisor Amitabh Hanse, Secretary Archak Timung, Finance Secretary Saka Terang, Organizing Secretary Angrong Hanse, lapen Songja barim ari sangho atum pen farewell along chetongdun. Sri Gladson Marak aphan Karbi achoi hanthor lapen poho pensi karcho pedopon. Klem un ahut non alangli kesang angdeng mate retire lo. Laso nelitum song dobom un ahut pen sitame alang nang contact, nang contact pen nangtum akimi atovar along vangoi pu pen. Akimi atovar along vangoi pu pen, pini arnisi nelitum thoi nangsunlo, nangsun en-et pen aphi, ceasefire dobom un ahut tame alang pinak an nangcherapdun pen rong rup kadokave along sitame nangrapdun-o. Pen nelitum aphanta nangtum lapuson ke hingno dai, mesen atovar damoi pu nangthanpon akimi ajoksi nelitum pini, ex abarim, ex KPLT abarim asong pensi nelitum alangphan chok.